Kiambo tekeno kwa eno onto no kangu wa Kongo nyantote la mono amwaneno mono anlekeno mono ankundeno mono antekoloeno mbokelelo munazi na dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya to makuza tumbulu ila munandinga ya Kikongo kiaku kiangani kia kumbuta kina mfuidi mbuta wawo kikilu yeto Kongo tuvovelanga kino vuidi mbuta kiaku kiangani eki Kongo ndinge tuidina vo mono madi ya masamba manga sengene nanto makyo budi lango tulu indinga mantete ya tumbuluila overvanza idina vo ngizi didia kampasi voto mokena kaka mwamundinge to ya Kikongo kantintete to yantika ikulu vovesanga volundanda munzila singa memya onso no mu Facebook ndinga zeto mu TikTok ndinga zeto Instagram ndinga zeto YouTube mpempila mosikaka ndinga zeto ingeta imwa momo iluti silanga moko yeto ya ndinga ya Kikongo ingeta ndete mpeto ya kotaka kwa moko kieto ikulu zaisanga ngewu nina yevya diaku ngewu nina yesalukiaku uzolele vo wa mwange ntango kwa nkangwa onto na wa Kongo diantotela bazaya esalukiaku kina babokelele muna kimputulukezo vo publicidadi muna ki falansa publicité muna ki Kongo tubokelele vo nkoki ono madi ya masamba nkoki sembokelelanga owantu nge winine esalukiaku nge winine evyadiaku uzolele vo wa mwanga entango kwa nkangwa onto no bazaya esalukiaku ngina baba mbokela mpasi voto amokena twazaya wedi tuvangila esalukiokyo ingeta yuwawo wokikimidina vo unungizidi akitata Luisa lukosoka luvoanda lufonga konso una luvovelanga muna Kikongo keno vovoanda siontulo kunda kia kuvoanda vofonga siontulaka ke kunda kia kufonga vokosoka siontula mpikaka kunda kia ku wakosoka wauna ngizi limpasi ya mokena ya kitata zibula kikilo makutu lwa wa mono mwaneno lwa wa mono lekeno lwa wa mono tekoloeno lwa wa mono mbuteno mpe ingeta akitata ngizi limpasi vo ya mokena ya luzaisa elekwa oyeto akento ketu zolanga ko kuna kwa yeno akitata unatukalila nga mnazinzo zetu tunina ye mavanga luvanganga mana ketuzolanga ko evangu dianteti yetu akento tumenganga ketuzolanga ko kuna kwa yeno yakala di level lango kento oyakala onzandu nakatuvangila ntwaswa nikikilu katuvangila omono madi yakine ikingodingodiko ekingodingodi mono madi yakina kiao lisongelevo omadi yavozi bodio novava otiamu ini ovondele vata evata kikilo mwangi nidio kinina ikingodingodiko kanti yeno akitata nzambi waluvangila yekingodingodi ovava lisongelevo yeno omayakala mambu lufete minanga oyeto akento mambu tulukanga yeno mambu luminanga ketuzolanga kumenga kikilu tumenganga yakala dina di levolanga onkento kadi vene omayakala vozi buidikalo nwaka antiko santu muna onkento nduna kelekanga yani njomosi nduna kelekanga yani mfulumosi nduna utakungutilo wana yekia di yenkenda ediambo diodio kikilu dia levola onkento ediambo diodio dinatanga kikilu onkento munanzila zina onkento kakana kwa niko muna zingo kiani muna we kadi oyakala voya ntikidi o level onkento voya ntikidi santu muna onkento wani vonkento wa mpongo kenazawo mbwa kutudi akazi yantikidi lundoloka uilaka kempileyo mbwaza mezi yantikidi oguka idina vo onkento wampo ena keno yakala diankaka unake gyanti kakala kunsantu monena
tala kaka mpongo ngangulwa mputu tala kaka ivumu kya mana gebama kanti vila kebe bakisanga kovo kina lwazolana onkento ndo aina kakadila mpile ya aina mauta mawaneno imankumisavo wanenene imabuisa evumu kianti kanti mayakala ndonga ya mayakala kimetalango mambo mamanako kanti olela talango kunima wavovavo mono kikilu kina yazolana omadiya unayangwani na kikilu ndumba mfuno kakala unu omenevonga unu entuluzi gwidi unu evumu kutukiyeba meno kwa kuna nakuma kya kungutilo wana kanti veno mayakala kibemo nango mambo momoko voyanti kido santu munakalo nkentwali vita vovavo kutuke kumfwadi akamfuno kanti wakamene kunsantu muna mpempile yoyo kinake kwenda vana mfulu nkento kazolele usimba kanikutu yeno mosi imambo mampile yokikilu oyeno unalukutu vovesanga mono yakala vuntuke unaamboteko elekwe kwa kuna keitela mako mpila mosimpe yeyetu yetu akento mpe voke lutomeni kutu lelako voka lukelututa didi munaluwa la kazi lwa onzo noko omeneva kunsantu mono omeneva kuntimba omeneva kundevola ulwako wa mfuluvo monozole ketuzolanga uko idiambu diantete idiambu dianzoli ketuzolanga kumayakala mama na mikalanga yefunga nga muntu na munankindu nga muntu wele kuvo kumvita kele okwa kunavo okwa kuna nkundi ngatu mayakala mama na mikalanga mambo mangolo hita kento ketukuluzo langa ko mayakala mampile yoyovo mambo yani mangolo kaka kani kutonkento zola kikilu katoma kuzolanga kanti vonge yakala mama mangolo masakidi zayanga vo enzola nkento malembe ikwenda mani bosi kaka umona vo enzola onzo ni ezimini ikitu kilinga makala mazima makala kikilu matiamu nino maza mazimini kwani diamdanki onge yakala mambo mangolo mengi yeta kento ketuzolanga mayakala mampile yoyo efu kya ntatu kina ketuzolanga omayakala manake mezolanga njolako akitata kayeto kaka kwa kento tunina ye ovo tulendi kalanga yefu kegyolanga nkumbuzo oluvo nkumbutatu unalumu yeno mpe yakitata entudia anchampaka nyeno kalanga ngaya nkombwa yakala unakikilu nkombwa yakala inuki nongentudia ekyufuta kya wana makala bayingi kyangolo mpe kikalanga umono ovo oyetu akintu mayakala mampile ya ina dodoko lodo kani kuti twinina yenu kanti vokuzolele sobako zayanga vo onkento aku malembe enzola malembe itamani kadentuli ya ina dodoko lodo akitata sungula kute diambu diodevo dia levo lonkento yavutukisa fyoti diambu dia levo lonkento kinokwenda vo vana mfulu vo mbala kuzolele duka fimfito zolele fimfito zayanga onkento ndo ana kani utomeneza yo mambo kani utomeneza yo zeke kanti luaka vana ntango ya ina ekalu kedidiata okumininga bibayo okumininga fwa kwa telama kuma kyanki muna ntango ya ina
mambo tetukwenda bakango yetu mnantumietu pasivo mambo mavanga mavavane kalu diato madiata wao ongeye mambo mana masundi dikutumambi efingu yisundi wavan munaontangwe yaina oi teza ka kwenda bako mambo te ifingu kaka mone kunkuizila okuntu zayanga vo ikalu kikilova vana kedi diata kuvane kuto tudi dio mafuto tudi dio maza o tudi di maonzo no ikalu kedi diata ko unaikulu vovesa ngavo yetu akento nzetoma yo futu kile jambo dio yetu akento matu tuzolelanga uyaka yeno makala meso kanti yetu akento matu wao omatu meto voma sundi diogwa mambo mambi zayanga vo okwa kuna mpikino lua kantangwa vo wenda waduke mbala mambo kene diata kudibaya kikilo baka oso kwenda vovi kwa kuundia kwa nkentwa kazaidi diambuko kazeka kama ambuko kaze nkatu ozaidi kwa ni kanti matu mani kinigwanga mambo tu idina kuyeno kitata dodo kono do mono nkento ngita kuluza isa wakadi mpani za kento bokela mpebeta kumbokela vovele chededo diambo fuya ya wana makala diambo diankia dina kituzo langa uyakala nduna keso langa fulu kya kwenda zole lako konso nkento kako luta pana meso mandi yandi una kuna nima kemona nga kutunsoniza nkento aniko keziti sanga nkento aniko yakala dia kondo luzitu tutukuluzolanga ko yakala dia kondo luzitu ovo kemona nga kutu wonga wankento aniko keziti sanga kutu kakala limbikala kanikutu vana lumbu lutafitila vana lumbu luvuandanga wana ndumbelela onzo nongeye vyangu la kaka muna njila muna vana fulu luvuandanga vana belokieno wantu onzo nubaze ovo yakala dianenga ande kwa kuna kikilu yandi onkento andi kikunziti sango kadi konso ndumba ke mona muna utaluta muna njila yani vyangu la maya kala momo kelukutu yangidi kanga wo kikilo wina unge tata ukundana zayanga vo onkento wako kevuandi la kaka nanga vo kumakia wana ovo kevuandi la kaka kita mona vo luvangidi kale zingu kintwaji lunwene kala kwa ingi lulendele kala ebinzo lulendele kala ebikalu wakenda kwa nikaka kasise yo muntu akangeza dia kwa vana mpembe ngatu ndonga wana makento bevuandilanga mukumakia wana ndonga wana makento mpe ivuandilanga mukuma kya le kwa ina lunwene ya ukala volubakidikala munazingu kenu kento yaka vonkatu voke wauna kaniko vo nzambi kikilo vovele vo yazibula wawo intima konso muntu konso nzoto atala ndonga tusinga mwangala ndina vuyeno kitata luditala ludivilula otoma viluzi okakikilo vovo omono nafuyo ya onzo no omadi yakavo vile mono veingeni bika toma kuditala sungula diako maya kala mana mena yefu ya ngolo onkento kavuvaka ke diambo di yandi kwanika kokalanga munandongi yandi kwanika kofuvange diambo dia sikila kani kutu zilomba ovo umvani ngindu kancho nkento wake teza kakazibulonwa ngindu kutu za nkento ke wauna kaka kuyo eza ngee kaka zakala izi kalanga zambo mambo moma yantangi mayingi mena kanti
malembe tutakuiziba. Malembe akitata ngizi moke na yenu idinavo lodi tala lodi viluziola talavo munafuyo igya omadi ya masamba manga singene nakavo vile ave ingini yatoma kudifimba idinavo lusoba lodi tala mpasivo twasingika enzo zetu twasingika enzola zetu twasingika ekimuntu ketu tufite kusingika kadi vokatu voveleko yetu akento vokatu voveleko yeno keluza yako oyeno pia kitata vokalo voveleko mana lumonanga kuna kwa yetu ketusinga mako idinavo mfokwele kwami mamankaka mayingi menakanti mamankaka bosi byaka nkuiza malembe tukala kuendela mkazi voto atoma bakisa totoma visana twatoma kikilu kuendela kikilu muna unaunzombi idinavo lutoma sala vonza mbezolao bosi nkuiza byaka muna moko yankaka mpasi kakavo twavatu muna endinge to yakikongo yekinkulu kietu lutoma sala nzambi kakala yeno yoyo.